الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Boleh tak? والصلاة والسلام على Dia boleh ni bapak pada kan ni. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayah. Sedang tarawih rahimahumullah. Sengaja boleh tak? Laksanakan sebagai ibadah kita yang utama. Nanti kita berdongak nanti. Kemudian disambung dengan tahlil dan disambung dengan tarawih, kemudian disambung dengan tazkirah dan disambung nanti dengan tarawih 20 rakaat. Kak Umar Dapat. Ingatkan 20. Kalau Kak Umar Pengalaman kita tuan-tuan, tahulah kalau tuan-tuan, kita ketika di Indonesia itu umur 12 tahun. Bulan Ramadan memang bulan yang seronok. Di Baju Layu, malam-malam wah kita pergi ke surau, ke masjid untuk sholat tarawih. Ketika kita cari Pak Haji, berapa rakaat nih? 20 deh, alamat 20. Jom cari surau yang 8 rakaat. Pusing. tak ada. Jumpa surau 8 rakaat. Bang, berapa rakaat? 8 rakaat. Alhamdulillah. Jom masuk. Dengan kawan-kawan kita masukkan. Baru 1 rakaat sholat tarawih 10 menit. Dalam hati gila rupiah. Kawan aku 20 rakaat dah balik, ini 8 rakaat belum balik-balik. Tuh ya. Tapi inilah cerita di mahat kita di sedikit. Sebab kita tazkirahnya sampai berapa menit? 1 jam. Memang semalam bisa dibagi 15 menit, di sini 1 jam katanya. Ustaz lah. Imam kita nih bisa Zakwan, setiap hari dia imam. Beliau ini boleh jalan tuan-tuan. Jadi imamnya itu 1 rakaat 4 sampai 5 menit. 1 rakaat. Jadi 1 hari itu 1 juz. Alhamdulillah pelajar-pelajar kita tidak ada yang lari. 8 rakaat 1 juz 8 rakaat. Bayangkan puan-puan, ini sakit kaki. Pelajar tidak ada yang lari. Yang lari siapa? Ustaz-ustaz yang lari. Pelajar kenapa tak lari? Takut sama ustaz-ustaz. Kau lari aku tambok. Pelajar kita di Indonesia 20 rakaat, 8 rakaat, baru 4 rakaat sudah mulai undur ke belakang. Undur ke belakang. Indonesia bukan Malaysia. Kalau di sini mah alhamdulillah sama. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Talil Quran, hafidil lisan, mut'imil ji'an, as-sha'imina fi syahri Ramadan. Rasulullah SAW bersabda dengan lisannya yang sangat indah, al-jannatu mustaqatun, surga itu mustaqat. Mustaqat artinya merindukan. Orang sini namanya merindui. Surga merindukan, memanggil kepada 4 golongan Rasul yang ajar kepada kita. Siapa yang dirindukan oleh surga? Yang 4 golongan itu, yang pertama yaitu talil Quran, orang yang suka membaca Al-Quran. Di bulan Ramadan ini ramai surau-surau, masjid-masjid, tadarusan penuh masjid. Bukan zaman orang tadarusan, moret yang penuh. Ketika tadarusan 10 orang. Di Sulawesi ini tadarusan berapa orang? Oh, penuh. Penuh. Oh, memang hebat ini surau. Tuan imam penuh kan ya. Memang hebat. Nah inilah contohnya. Saya nanti akan bagi itu kalau tazkirah di mana-mana. Surau Adimia kalau tadarusan penuh. Berapa orang? 3 orang. Surau Ramadan penuh tuan-tuan. Untuk apa baca Quran? Ketika bukan bulan Ramadan, kita membaca Al-Quran 1 huruf, Allah bagi pahala 1 huruf. 1 ayat, Allah bagi pahala 1 ayat. Tetapi ketika bulan Ramadan, baca 1 huruf, Allah lipat gandakan 2 sampai 7 sampai 70 sampai 700 kali lipat ganda. 1 huruf 700 huruf Allah bagi pahala.
Udah kan? Iya. Ramadan. Pagi-pagi selepas sholat subuh alif Katuru dikali 700 jadi 700 huruf. Lepas zuhur ba, asar ta, isya ta, 4 huruf cukup. Dikali 700 berapa huruf kira-kira? Ba, ya ta. 4 huruf puan sekalian nih, tengok. Allah lipat gandakan berapa huruf tapi jarang. Kenapa orang-orang ramai jarang baca Quran? Bulan Ramadan Allah sudah bagi ini, bulan bonus, bulan diskon. Allah lipat gandakan tapi berat. Usah-usah pusing-pusing ceramah di mana-mana, setan dibelenggu. Idza kana fi awwalil lailatir Ramadan sumidatus sayatin. Di mana datang bulan Ramadan, pertama bulan Ramadan, setan iblis dibelenggu. Tapi kenapa ramai orang yang tak baca Quran? Betul Pak? Iblis setan tak ada tuan-tuan. Tengok budak-budak ramai di belakang. Ketika bulan-bulan biasa budak-budak tak ada Ramadan, tak pernah masuk ke surau. Jarang budak-budak masuk ke surau. Tapi Ramadan budak-budak ramai datang ke surau. Sebab apa? Setan hantu tadi. Bulan Ramadan. Kenapa? Pontianak. Tahu Pontianak Pak? Yang rambutnya panjang tuh, duduk di atas pokok, gelak-gelak sendiri selama 11 bulan, rambutnya tak pernah disingkat. Ketika bulan Ramadan tak ada. Kemana? Sebab Pontianak cari selon. Ya? Tak ada Pontianak puan-puan tuh. Tahu yang namanya pocong. Budak-budak takut kalau keluar malam tengok pocong. Ketika bulan Ramadan pocong tak ada. Kemana? Pocong 11 bulan jalannya loncat-loncat. Betul? Kakinya sakit. Ketika bulan Ramadan pocong cari tempat turun. Makanya pocong Pontianak tak ada. Tengok ramai orang-orang masuk surau. Idza kana fi awwali Ramadan sufilatis sayatin. Di mana datang bulan Ramadan setan iblis dibelenggu. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, ada apa Pak? Alamat sibuk dengan tabung derma. Alhamdulillah. Ini bagus tuan-tuan, sibuk tabung derma. Di Indonesia sibuk dengan makanan. Ketika mendengarkan tarawih, makanan dipusing Pak. Cepat. Wah, kalau di sini alhamdulillah tabung derma sibuk. Untuk apa? Untuk menabung di yaumul kiamah. Hati-hati, masuknya jangan sedikit ya. Kalau boleh 5 ringgit, 10 ringgit, 50 ringgit. Iya Ustaz. Yang kedua, surga akan merindukan kepada siapa? Hafizul lisan. Orang yang menjaga, yang boleh menjaga lidahnya di bulan Ramadan. Nah, air untungnya. Cuman sayang, Ramadan air hijau ada, air kuning banyak, air biru banyak, air merah pun banyak, tetapi di surau tetap airnya kosong. Air kopi nggak ada. Ada? Sudah. Ini tuan-tuan, ini bukan Ustaz minum nih, tengok. Ini air di dalam cawan kalau Ustaz bawa kemana-mana, ke belakang, ke tanah, kemana-mana ini tidak akan bocor, airnya tetap penuh, betul Pak? Sebab tidak bocor. Bukan bocor, Ustaz bocor. Bocor. Dari sini bocor, sebab tidak bocor. Coba kalau cawan ini bocor, Ustaz bawa ke belakang, airnya akan habis. Betul? Itu baru bocor 1. Coba kalau bocor 2, bocor 3, baru 2 langkah, 3 langkah airnya akan habis. Pahala puasa bagaikan air di dalam cawan ini. Kalau kita tidak boleh menjaga lidah, menjaga mata, menjaga tangan, menjaga kaki, bocorlah pahala kita. Hanya tinggal lapar dan hausnya tuan-tuan puan-puan sekalian. Maka yang paling bahaya apa? Lidah. Bocor. Iris Pak. Ibu-ibu, hati-hati ya. Yang namanya lidah itu bahaya. Kalau boleh suami dengan istri itu ketika bulan Ramadan macam pengantin baru. Iya tuh Ustaz. Panggilnya pun sayang. Ambil sayang. Wah, mantap gitu.
Oh Ustaz, saya tak makan sayang-sayang Ustaz, baby. Lagi mesra baby, lagi marah-marah babi. Babi orang gitu lah. Ini bahaya indah tuan-tuan sekalian. Kenapa? Sebab banyak dosa dengan siapa? Antara istri dengan suami. Ada cerita sedikit. Ketika di Indonesia ada orang buka grup suami istri. Ketika buka puasa kan, kita buka puasa itu kan berkah, betul nggak? Sudah berkah, nikmat, senyum. Ini suami istri buka tuh, istrinya buka masam, suaminya pun sama buka masam. Ketika makan masing-masing, orang sini asing-asing, betul nggak? Ketika nak tidur suaminya pening kepala. Alamak, aku nak tidur macam mana nih? Siapa yang kejutkan aku nanti ketika sahur? Suaminya bingung, sebab suaminya tak boleh bangun sendiri, selalu dikejutkan oleh istrinya. Ketika dia nak tidur bingung, siapa yang kejutkan aku? Nak minta dikejutkan oleh istrinya, malu. Orang Indonesia gengsi dong. Gengsi, malu, minta dikejutkan sama istrinya. Akhirnya suaminya punya ide, punya akal. Ambil satu kertas kosong, kemudian ambil pen, ditulis dalam kertas kosong. Sayang, tolong kejutkan abang pukul 4.30. Abang nak makan sahur. Jangan lupa ya. Thank you. Kemudian kertas kosong itu disimpan di atas meja. Dalam hati suami, betul, aku nak tidur kompong, mesti aku kejutkan. Suaminya tertidur. Alhamdulillah bangun-bangun pukul 8. Terlajak. Suaminya bangun tengok jam pukul 8. Wah, kenapa istri aku tuh tak kejutkan aku? Marah-marah suaminya. Sini kamu, sini. Orang sini cakap, sini, meh. Ada apa bang? Kenapa abang marah-marah pagi-pagi? Kenapa abang tak kejutkan aku? Abang tak suruh aku kejutkan. Itu ada di atas meja. Aku sudah bagi surat. Bang, coba tengok di atas meja ada apa? Suami datang ke atas meja. Tengok di atas meja ada surat balasan. Ditengok sama suaminya ada kertas tulisan daripada istrinya. Abang bangun. Aku sudah kejutkan abang pukul 4.30 3 kali. Bangun ya. Oke, thank you. Makanya tuan-tuan hati-hati mulutnya. Bahaya itu mulut. Kalau boleh mulut itu dijaga. Ini masih buka kan? Pukul 10 masih buka kedai-kedai. Ibu-ibu pulang dari sini banyak-banyak beli plaster. Tutup mulut tuh. Kenapa? Sebab tengok suami lagi nonton bola, kita itu gerak. Pukul 12 masih tengok bola Jerman melawan Prancis. Betul ya? Siapa yang menang? Opung Jerman kan? 1-0. Aku tengok. Tengok suami bang, aku tak ngantuk. Iya, ini baru mula Jerman. Suaminya dipilih sudah gelisah, tak boleh tidur. Istrinya tak boleh tidur. Suaminya relax saja tengok bola sepak. Sampai pukul 2 lebih. Pukul 3 baru mulai. Brazil lawan Kolombia. Siapa yang menang? Brazil 2-1. Betul? Sama aku pun tengok. Tengok. Ketika bulan Ramadan, ibu-ibu, mudah-mudahan nih kepada ibu-ibu mudah. Kalau suami kita susah dikejutkan, ibu jangan marah supaya tidak membatalkan pahala puasa. Kenapa? Bang, bangun bang, sudah pukul 4.30. Suaminya susah bangun. Bisikan dalam telinga kita, bang, bola sepak bang, Brazil lawan Kelantan. Oh, suaminya bangun, salah, Brazil Kolombia. Begitu. Ustaz, yang susah bangun bukan istri, bukan saya Ustaz, istri saya yang susah bangun. Mudah tuan-tuan. Untuk membangunkan, mengejutkan suami istri kita, mudah. Bisikan ke dekat telinga dia, apa? Ya, abang nak kawin lagi. Bom cepat. Yang ketiga. Berapa tadi? Tiga ya? Oh, kedua. Ketiga belajar. Oh, sekarang ketiga. Saya sengaja tak mau buka kitabnya. Kalau dibuka kitabnya nanti kita baca 1 jam kan kasihan kan. Yang ketiga tuan-tuan sekalian apa? Talil Quran, hafidil lisan, mut'ainil ji'an,
Orang yang mut'imi artinya mut'imun, asal kata daripada to'ama yang amu. Kalau mat'am artinya tempat makan, sebab diawali dengan ma artinya ismu makan, mat'am. Kalau mut'im artinya orang yang memberi makan. Contoh, misalkan kita belajar sedikit, salama artinya selamat. Kalau mu artinya orang muslim, orang yang selamat. Amanah beriman, ditambahmu di awal kalimat jadi mukmin, orang yang beriman. Jadi yang ketiga artinya mun'imil ji'an, orang yang memberi makan ji'an kepada orang yang lapar. Bulan Ramadan di sini di surau-surau di masjid-masjid, alhamdulillah adanya program mor apa namanya? Mor. Bahasa apa tuh, Pak? Bahasa Inggris ya? More bahasa Inggris, Pak. More. Orang Belanda, orang Inggris datang di sini kan begitu sama kita more. Ramai. Orang bayar setiap hari sedekah untuk apa? Untuk memperluas pahala. Barang siapa yang bagi makan kepada orang yang berpuasa, maka pahalanya pun sama seperti orang yang berpuasa. Tetapi di sini kita mesti pandai-pandai membagi infak, pandai-pandai untuk berzakat, pandai-pandai untuk memberikan sedekah. Kalau kita bagi kepada orang yang kenyang, sama pahalanya. Tetapi orang yang kenyang, tak banyak nih makanan nih. Tetapi kalau kita bagi kepada orang yang miskin, makanan tak ada sisa, subhanallah, mereka akan berterima kasih sampai-sampai di dalam kepala. Simpan di sini. Tuan, tengok ke Kamboja. Di Thailand, orang-orang muslim, di Indonesia, di belah-belah Indonesia, di negara kita atau di Jawa, ramai orang-orang miskin, tuan-tuan. Mencari kurma sebiji kurma pun susah. Kurma. Di sini kurma banyak, makanan bahkan tidak termakan ketika bulan Ramadan. Betul nggak, Pak? Di atas meja makan di rumahku, ketika nak maghrib, makanan banyak, ada semuanya. Betul, Pak? Bahkan ketika kita pergi ke Bazar Ramadan, betul? Pukul 4, pukul 5, tangan kosong. Pulang daripada Bazar Ramadan, penuh, tangan penuh, bahkan gigi pun gigi. Semua tengok ini, nak beli, tengok ini, nak beli ini, ambil itu, ambil. Ketika dengar azan, Allahu Akbar, yang diminum hanya seteguk air, satu cawan air. Betul, Pak? Kenapa? Nafsu. Padahal iblis setan dibelenggu, Ustaz. Memang. Kenapa iblis setan dibelenggu tapi di bulan Ramadan ramai orang kelakuan bagaikan iblis? Sebab itu sudah ada istiadat kebiasaan. Jadi yang ketiga yang dirindukan oleh surga yaitu mun'imil ji'an, orang yang memberi makan kepada orang yang lapar, ahli sedekah, kampung surau berjalan. Alhamdulillah penuh. Sudah penuh belum? Sudah penuh belum? Coba angkat begini nih. Ada yang bersuara nggak? Kolotrek, baru tuh yang bagi sini. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, ahli sedekah di bulan Ramadan Allah akan lipat gandakan. Bahkan jangan-jangan ahli sedekah tuan-tuan datang di sini, man hadara majlis al-ilmi fi syahri Ramadan kataballahu fi kulli qadami ibadata sanati. Bisa dulu tuan-tuan. Man hadara majlis al-ilmi fi syahri Ramadan kataballahu fi kulli qadami ibadata sanati. Man, barang siapa hadara yang hadir datang di majlis ilmi, di majlis ilmu di sini di syahri Ramadan, di bulan Ramadan, kataballahu fi kulli qadamin, Allah akan mencatat setiap langkahnya ibadah satu tahun. Satu langkah puan-puan dari rumah ke sini berapa langkah? Kira sendiri. Ustaz, rumah saya di depan, depan surau. Rugi, pusing ke belakang. Ke masjid pusing. Yang paling beruntung orang yang di atas. Yang di atas pusing. Di sini ada apa namanya?
namanya? Oh, apa namanya, bilik terbang. Di Indonesia namanya bilik terbang. Bilik terbang nggak ada. Pakai tangga, ada. Pakai tangga kan. Alhamdulillah kalau ada liftnya matikan. Supaya banyak pahala 1, 2, 3 kan. 1 langkah Allah bagi pahala ibadah 1. Tuan-tuan sekalian, yang terakhir yaitu siapa yang dirindukan oleh surga? As-shaimina fi syahri Ramadan, orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Puasanya bagaimana? Menahan lapar, menahan haus. Tetapi mata puasa, hati puasa, tangan puasa, semuanya berpuasa. Ini ada di Indonesia namanya jeger, Pak. Tahu jeger? Jeger itu apa ya di sini ya? Orang yang kalau badannya itu banyak gambar, tatu ya, tatu. Di kanan Garuda Indonesia, di kiri Harimau Malaya, tengok pula lari. Itu Samseng, betul ya? Jagger. Kalau siang-siang Pak, kalau di Indonesia pagi-pagi di pukul 8 ramai kedai-kedai makan buka. Di sini kan tak ada. Indonesia ramai kedai-kedai makan buka. Di sana itu mungkin bebas. Nah. Jagger nih, Samseng, gangster, kayak gangster mungkin ya. Gangster itu mesti cari kedai yang buka pagi-pagi. Yang namanya sama gangster kan semua orang takut. Samseng itu udah besar badannya, pakai gambar tato di mana-mana. Oh, ketika ada jumpa satu kedai, gangster itu masuk ke dalam kedai sambil berdiri, jalan-jalan, pusing-pusing. Siapa yang punya kedai ini? Siapa? Maju, keluar yang punya kedai ini. Marah-marah gangster itu. Yang punya kedai itu paci-paci, saya Pak, saya. Kamu yang punya kedai? Iya. Kamu yang punya kedai? Iya. Kenapa kamu buka ketika bulan Ramadan? Ini kan bulan suci, bulan agung. Hormati dong orang-orang yang berpuasa. Wah, gangster kualitas kilo. Oh, hebat tuh gangster. Tapi bangsa Hidayah kan gangsternya kan. Hormati dong orang-orang yang berpuasa. Tengok di luar ramai orang berpuasa. Kamu buka kedai, tutup pakai langsir. Dia yang punya kedai itu lari ke belakang cari langsir. Ambil langsir ditutup, semuanya ditutup. Nah, macam ini cantik. Kemudian gangster itu duduk. Kopi satu. Nasi lemak 1. Itu gangster. Tuan-tuan tengok, kalau tak percaya datang ke Indonesia. Di Bandung, pukul 8 ramai orang yang naik kayu beca itu, di tangannya isap rokok. Orang muslim bukan kafir. Ramai di kedai-kedai, buka pagi-pagi. Apa namanya kedai apa? Kedai goyang kaki. Tahu goyang kaki Pak? Jadi atasnya ditutup pakai langsir, nampak kakinya bergoyang. Sudah duduk. Namanya kedai goyang kaki. Di mana? Di sana. Orang yang berpuasa nanti akan dirindukan oleh surga. Siapa yang beritahu? Rasulullah SAW. Dan Ustaz, kemudian kesimpulannya, semoga kita termasuk orang-orang yang dirindukan oleh surga. Bukan kita merindukan surga, tapi surga merindukan kepada kita. Amin. Di bulan Ramadan ini bulan latihan, Pak. Ingat, pusat-pusat penceramah memberitahu bulan berkah, bulan rahmat, bulan ampunan, betul tak? Padahal satu yang hilaf silap di bulan Ramadan adalah bulan latihan. Ada pelari namanya atlet, betul? Pelari sebelum dia bertanding berlatih dulu, Pak. Supaya apa? Supaya ketika dia bertanding lebih cantik, lebih bagus, lebih best. Seorang petinju sebelum bertinju dia berlatih dulu. Supaya apa? Supaya ketika bertinju dia lebih baik. Di bulan Ramadan 1 bulan kita berlatih untuk ikhlas, berlatih untuk sabar, berlatih untuk tawakal. Untuk apa? Memerangi nanti 11 bulan. Ketika masuk bulan Syawal, kalau kalah kita sama iblis dan setan, buat apa kita latihan? Berarti latihan kita gagal. Salah, berarti latihan kita gagal. Ramai orang yang sholat, tetapi kenapa di neraka ramai orang-orang pula yang sholat? Sebab apa? Yang sholatnya yang melambat-lambatkan ketika sholat.
Ramai orang yang berpuasa tetapi bukan pahala yang didapat, hanya lapar dan haus saja. Dari Ustaz yang terakhir, tuan-tuan, puan-puan sekalian, ini baru berapa hari puasa? Seminggu ya? Sebentar lagi raya kan? Oh. Coba tengok, ketika kita pulang naik pesawatnya, ketika naik pesawat selalu diberitahu sama pramugari itu. Pramugari biasanya selalu bagi tazkirah kepada kita, meskipun kita sudah tahu kan. Ketika kita naik pesawat, seorang pramugari atau pramugara bagi tazkirah di dalam pesawat. Betul Pak? Dan setiap masuk Ramadan, pusat-pusat pun bagi tazkirah, tajuknya ambang Ramadan. Betul? Masih ingat tuan-tuan ketika pramugari, tahu pramugari yang cantik itu, yang ketika beliau sedang bagi tazkirah, kita tak pernah tutup mata. Serem cantik. Pramugari bagi tazkirah kepada kita. Selamat datang di pesawat Ramadan Air dengan nomor penerbangan 1435 Hijrah menuju ke Aidilfitri. Betul Pak? Kan begitu kan ya? Kami akan menyampaikan beberapa informasi penting untuk semua penumpang. Pesawat ini mempunyai 3 pintu kecemasan. Pintu pahala ada di depan Anda, pintu ampunan ada di tengah Anda, pintu kebajikan ada di belakang Anda. Kan begitu kan? Itu pramugari bagi tahu kepada kita. Selamat menikmati perjalanan Anda. Mohon maaf zahir dan batin. Kan begitu. Tengok. Sama ketika pramugari dengan seorang ustaz pun tazkirah seperti itu. Yang terakhir teman-teman sekalian, tabung surau sudah penuh, di belakang masih ada tabung anak-anak yatim belum penuh. Kalau boleh ibu-ibu nanti keluar itu ada tabung anak yatim, tabung kita dan flyers yang baru. Usaha Hidayah tidak khianat. 1 bulan lepas Ustaz buat flyers itu, tanah kita baru diambil gambar, baru berupa tanah Pak. Sekarang 1 bulan lebih, sudah apa yang terjadi? Tengok di flyers yang baru, sudah naik bata ke atas. Setiap hari kita pergi ke rumah, kita antar, alhamdulillah. Pembangunan selama 1 bulan 12 hari ini sudah naik bata ke atas, insya Allah mudah-mudahan. Tengok tuan-tuan mungkinnya di flyers kita. Ketika kita datang dengan usaha Zul Saizat, baru tanah 2 bulan lepas. Sekarang sudah naik ke atas. Dari mana itu bantuannya? Allah menolong kita melalui tangan-tangan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alhamdulillah, saya beritahu Ustaz sudah bebas tuan-tuan. Wakaf, infak, iya Ramadan yang tuan-tuan bulan lepas bagi sama kita, Ustaz sudah antar, sudah bebas. Ustaz antar ketika Ramadan awal. Sebab apa? Supaya pahalanya berlipat-lipat ganda. Tapi sekarang Ustaz nak mohon lagi tuan-tuan, ya. Kalau ada rezeki lebih yang belum bagi sama kita, kalau bolehlah bagi sedikit. Di belakang itu ada tabung dari anak-anak yatim untuk sekolah kita. Kemudian ada flyers yang belum dapat nih flyers. Ustaz mana flyersnya? Di belakang ada. Ambil flyers itu tapi jangan dibuang ya. Pegang simpan. Kalau ada rezeki lebih, masukkan dalam ekor kita. Untuk apa? Untuk kepentingan perjuangan Allah Subhanahu wa taala. Dari Ustaz kemudian Ustaz mohon maaf. Dan yang terakhir, maaf tuan-tuan, puan-puan, malam ini Ustaz mau tempe. Sebab tadi kita datang ke tempat pembuatan tempe, orangnya tak ada. Kemana nih? Beli juada apa namanya? Juada, beli juada ya. Juada bahasa Inggris ya. Ustaz, juada itu bahasa apa tak? Dan asal kata dari jada ya jidu jada mungkin ya. Jada itu artinya tambahan. Di rumah sudah masak, tapi karena sebab belum puas hati cari, pusing. Tuan-tuan, istri kita kan ketika nak maghrib masak tak? Ada suaranya. Masak tak? Tak. Puan-puan masak tak? Masak, ini tak. Mana yang betul? Masak tak? Masak. Airnya tak masak. Begitu. Kita masak di rumah untuk apa? Untuk menyediakan buka puasa. Pusing keluar mencari tambahan. Dari Ustaz kemudian dan mohon maaf banyak salah dan silapnya tadi bukan bagi tazkirah, ini hanya cerita saja. Assalamualaikum
Aku lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.